Bisnuram Timung aphan truck kapatong ajok ahiring tangrak pen areng ahu keso. Tikolangso Bura Tokbi arong along ta ingdeng nerkep hen-up ahi ketho mesen pen pachunpon. Ingnar Phangcho arong lapen Hemai Timung arong atum chingrumsi Rongker karklipon. Nongthang Rongpi arong ta mesen pen Nibot Rongker karkli ajaimek kedengpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Loringthepi Police Outpost keparlo Phuloni ahithi along kedamtang Thangthang niphai throk arni anerlo porphai krehini apor Phuloni Bachok Rongphar arong amekar Bisnuram Timung, scooty AS02H 3826 pen Phuloni ahithi anat kevangbom ahut ihum atruck HR58C 8233 abang patongphitlo. Kapatong ahir kangtangrak ajok areng ahu keso ahiring tangraklo. Bisnuram Timung aphan tongsekot pen Phuloni Model Hospital along se kelangponji aphan ponlo. Bonta dak ke keso lang un-e pusi Diphu Medical College an ponthulo. Karbi akhei along ason ason ajutang jubat lapen rong aje dopik. Lasonsi hen-up ahi ketho ta isonlo. Laso ahen-up ahi ketho ta hako ahut pen klembom vangbomlo. Lapen nonpu an tame klembomlang. Lasonsi Singhason jutang ateran atum chepathirpipon along Disoba Youth Club, Singhason Havar Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Tikolangso Havar Rong Asar atum an cherapdunsi Tikolangso Havar Bura Tokbi arong along ingdeng nerkep hen-up ahi ketho asai dengpon. Laso ahen-up ahi ketho along se karklipon ta vomut vokan an ta mesen pusi pachinipon. Bangso ajaimek kedengpon along aluhi aman pen Harsing Ronghang GS Kara, Budho Taro Meiphu Kara, Lokheswar Tokbi Bidisar Kara, Lunsepo Rongpi, Deori Terang, Singhason Havar Amei ameiphu, Jiren Teron, Singhason Havar Amei akongchunbang, WKSA along ameiphi, Dimi Hansepi, lasonsi penang an man kedo kethe keding atum setame chetongdunlo. Pini ladak Tikoklangso Singhason Havar along pini hen-up ahi ketho. Labangso ajaimek along neli nangchetongdun ning arongpik an ladak kachetong, Tikoklangso Havar Rong Asar Rup Asar lapente Lunsepo lapente kethe keding sorkari sorkaman lapente vangrapet Karbi Anglong Rong Asar Amei kongchunbang pen chenglok Bidisar kadokave sar akorte rup akorte atum lapente, dak kachetong kedo-an arat aphan neli isi than pachini abang ke lahelo. Ahoklo hen-up ahi kekan pu labangso amen karjulong ke ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatepon ahutsi karjulonglo. Ta laso hen-up ahi kekan pu ahokpet la kopi akekanlo, pini theklonglo kadokave ta, neli sitame nangkelangdunji aphansi kevang, lasi hen-up ahi kebi lapen pini abang ke hen-up ahi ketho pu anlo. Lasi hen-up kecho Karbi atum isi, kechomesen ahan, isi, kechomepik ahan, ajar ahan along sitame laso hen-up jokdun me, phak-ok pen tame, vo-ok pen tame, chomepik labangso hen-up. Sitame laso hen-up lake kaipho mate chek lahai pensi keman. Te laso hen-up sitame arnam aso arni aso puke lake pinisi ilitum chinilo. Lasi hen-up ta aningkanvang ta lapu ining kehang pen mathalet cho-en-am longle. Nampi namdur inglong arlok along ta cho-en-am longle. Ahokpet abang ke. Lasi aporom aputhi pen. Aporom aputhi pen ladak Lunsepo atum pen rong, kurusar atum pen chingvai chingsaisi pining ke hen-up ahi, hen-up cho-en nang ma pusitame hukum horang, enpon nangji lahai aporom puthi do. Lasi Karbi atum ke, pirthe plangrap, mintar plangrap, chiklo plangrap, arni plangrap aso pu abang ke lahelo. Ha, pirthe kecheng ahut pen, pirthe nangkim nangranglo, lahai, thengpi thengphang dolo, bap-bi dolo, lason thaksi kaipho dolo, chek inghin dolo, ta laso hen-up kecholongji aphan ta aporom pen kechothap kali, ke-enthap kali. Jo lasi pini abang ke aporom pachoklim nangpo, labangso aporom kangthum. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo, Ingnar Phangcho arong lapen Hemai Timung arong, la rong ni chingrumsi aningkanvang ason athak, Rongker arkli bom asonsi pining le thot setame Rongker arkli ponthu. Laso Rongker karkli pon along vomut vokan anta mesen pusi kurusar atum pen nangpachini pon. Rong ni pen Rongker karkli adim, Rongker ahem kimrang ponlo. Bonta laso Rongker ahem pini arni anta patang pamemesi lapu amat bikoklo. Lasi laso Rongker ahem prapjin pen kapatangji aphan, rong ni arong asar atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Prabhat Chandra Taro atum aphan kachiningri. Hana chiklo, ni, February 6 tarik arni. Lasi 5 tarik si kernai pulo sitame kechunvang si ma ahang bi ta longtong na si. Sitame lasi pini tarik 10 arni si Rongkerlo, rong ni arat si longpak budi, longpak budi aphan si aphranglo. Aso aphi abang ya maharu mahari aphan si papilo. Si dak rong ni arat ke, ning isivet do si kerlo. Lasi ning idam ta thek-o-elo. Lasi Tuliram Ronghang sir ke nangpidunlo pusi pu. Pen EM sir along ke koson ne. Kadokave chethan sailo nangpidunde pusi pu, ne mat dam un-e. Hangdam, chohangdam nang ta un-e. So, kimi atum si damlo. Nangpidunde pusi pulo. Lapen Rongker ahem abang ke ahoklo, hadak si kim. Mat patangtedetlo. Idhok dhok along tanglo pu, idhok dhok along tangtelang pusi chethan. Anke kosonlo. Lasi scheme abang laso Rongker ahem abang 3 lakh henlo. 3 lakh abang ya contractor atum abang kopine klem. Mana patang. Sino pu ta anara jusi kepeng nangkok. Tangte non nangli ahin kopisi choningri-ikji non labangso Rongker a-seat abang ke nanglitum aphan nangron pon-iklo mate nangpipon-iklo. Tangte non abang tangtedet lasi nangli ahin pen kopisi choningri-ikji labangso alam aphuthak? Nang. Pi choningri ma la hem abang nangpatangpi-ik nangpo. Hem abang patangpi-ik nangpo choningri lahelo. Jodi EM sir le nangpipe pusitame mate la contractor. EM sir aphi tahai lo. La contractor keklem atum si klemkledet. Sitame na EM sir si nangpipe-ong te Tuliram sir along tame choningri nangkok. Sina itum along social media along ta nangchoningri dolo. Methang rong rup mekar methur do-an setame choklem chodam ok pran an setame mesen nangji pu mathaponsi rong isi edon asap chirung cherek pen aningkanvang ason athaksi pining lethot setame Nongthang Rongpi arong asor ta Nibot Rongker karkli ajai mek mesen pen pachunpon. Bangso along kurusar lapen rong asarthe atum nangkapachinidun ateng ke karklipon ason do-an setame mesen pusi than nangpachinidun. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Penang ningkan 2026. Lapen ke nelitum, lalo lasi nelitum, laso chongkong, laso pirda along ke, nelitum sarbang kethom an, laso auphong, laso anibor along ke, kadu ke, sarbang kethom lo. Lapen non list dedet si non abang ke inut dolang, anke sarbang phli plengpo. Lake laso anibor along karlucheng komatlo, lake iphurang doloi, lasi karlucheng laso anibor ke ichenglo. Lapen ke iphusangthong. Iphusangthong si laso anibor ta ipicheng. Lapen ke Rongbong Sarthe. Rongbong Sarthe lasi aro nibor tang ipsika. Non ante netum aso atum laso anibor lo. Tini ne pin mesi. Pini arni abang ke netum laso anibor chol, kachordom lo. Nibor karon sonpi sonbon. Than chili pamelo. Rongker a-op ne, mehek hanthu angki than chili pamelo. Amur akal abang ke mesen. Akhor ang mesen, kado mesen lasi ne rat aso aphan ke, ahok lo peningkan si ke jat mathathe pusi, neli ha, neli phu ari pen, atomo, neli si kemudetlo, kardom. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.